O kurde. To był głupi pomysł włazić tu w taką wichurę. Ja pierdzielę. O kurde. Ale buja. Nie wiem, czy to widać na kamerze. Ja pierdzielę. A tym drzewem tak trzęsie, więc łazimy. To jest to miasto, w którym znajdziesz dobro wiksę. Dlatego dziś Elbląg ogarnia lokalną wizję. Uparty za żarty, gram w otwarte karty jak elbląski specjal. Kiedy ty jesteś jak karmi, nie lubią mnie, hejty wybieram do woli. To dlatego, że ciągle trzymam poziom maków, to boli. Zapamiętaj ksywę, kusi nie elbląski styl, bo my robimy też show na scenie jak Run DMC.